UNHCR or website or mazé noiya register goittó sailé añára gorí no farir. Ki noiya register gorí fare ar náki no fare, yíanoré explain goríbolla aiccí tuáñra. Yían to hoddinor de lagatar, hoggúa báiyainde noiya register goríbolla buli request goijjíl, toi añí time faide time or mazé añí sai request goríbolla kucíc goijjí, kintu añí request gorí no fari. Añár network or problem ar náki kissú óiye de yían añí hono hoi no fari, yíanolla buli añí ibáre honokkán juab di no fari. Yar bade endilla aró bout añár fuañijja ókkol ar báiyain ókkole añáre endilla telephone number gua update goríbolla request goijjé de asé, ibá añí gorí no fari. Toi zettót mazé niki añí Telegram channel or mazé goillé, er saidde news yían lob fai. Tóile añí news yían zodi tuáñrar hañsé share gorí dile tuáñrattún mane ar ki saf óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí hono UNHCR loiyóre hono ekkán, UNHCR or mazé ham gorí diyo no, UNHCR or hono partner loi ham gorí diyo no. Toi yían tin uggúa añí video tulilom, zibár mazé niki añí UNHCR loiyóre pettek gorí zibá niki kola hala, zibá fake news uggúa, fake news hodún maincé nela, híbare maincé buzíbolla buli añí kucíc gorí uggúa video banailom. Video banaidde, yían tin hafta gura, ek hafta yatoba ek haftar age loti or. Añáre hoggúa báiyainde noiya register goríbolla UNHCR website or mazé request goijjíl de accíl. Toi kintu añí sailám gorí no fari. Gorí no fari, endilla ekkán message aiyé. Endilla ekkán message aiyé. Gella hailla video banaiyóre yían zanaibálla beggúnore. Añí zodi ore video banai dile ar zodi niki fuañijja ókkol, dustó ókkol, ar tuáñra beggúne hoi faribá. Óine hotá yían sóiyi né no sóiyi. Zibá website asé ibá ki ham gorér ar náki ham no gorér. Tóile báiyain ókkol, ehón zibá niki UNHCR or website asé, ibár mazé technical issues zoriya ibá ehón ham nor, añára ehón ibár mazé noiya register zodi goríbolla kucíc gorí dile añára gorí no faijjum. Añárattún entezar gorá foribó, thík ó fán. Tóile ei time ibár mazé zetará báiyainde sóiyi gorí tuáñrare information de, ítara hobo de, ehón ehón bái technical issues zoriya tuáñlla register gorí no farir. Ar hodún niki zin niki donki ókkol asé, tuáñre bóñt dibolla saibo, ítara hoódde añára fari en hobo, kintu yían sóiyi no, tuáñrare hítara bóñt dibolla saádde, ítarattú hono takot nái de, ítara goríbolla. Kiyólla hoilé tuáñra só, ede Telegram channel or mazé UNHCR ottu mention goijjé. Keén, keén hoiyé só, mazé ehón gorá no za en hoó. Tóile tuáñra héndilla biccác no goijjó, honikka register gorí dibo, tuáñre telephone number update gorí di faribo, tuáñr address update gorí di faribo, en hoódde óile tuáñra hotá yíanor bilkul biccác no zaiyó.